2026 kum July tha ni 21 ni, Nipi aw ni ni ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Thiangtho mun Amos a lian 4 a no 1 pan 9. Vanglianpipa Topa tung panin mukholna khat ka ngah hi. Tua i sungah kumpipa i tel ngan ante a ki-at zawh beh lopate a pokih sawngin khaumaw honpui khat Topa in a piansah ka mu hi. Ka mukholna sungah khaumawte in ngam sungah a hing theampo ne tum a, tasia ciang keima in, Vanglianpipa Topa awng, na mite mawhna maisah in. Bangbangin amate nungta zo tu ziam? Amate tawm mahmah a, thazawm uh hi, ka ci hi. Topa in a chinkhial kik a, na mu bang piang ngawl tu hi, ci hi. Vanglianpipa Topa tung panin mukholna dang khat ka nei hi. Tua i sungah ama in a mite meikuang tawh dan pia tu-in a kithuai ka mu hi. Mei in leinuai a tuipi liansia kangtham a, taciang leitang mahmah kangtham tu kipan hi. Tasia ciang keima in, Vanglianpipa Topa awng, tawlnga in, na mite bangbangin nungta thei tu ziam? Amate no mahmah a thaniam hi, ka ci hi. Topa in a chinkhial kik a, hih sia zong piang ngawl tu hi, ci hi. Topa tung panin mukholna dang khat ka nei hi. Tua i sungah ama in tena khau khai tawh te-in a kisa pang khat i hui-ah a ding ka mu hi. Ama khut sungah tena khau khai khat om hi. Ama in, Amos awng, bang na mu ziam, ci-in kei hong dong hi. Tena khau khai khat, ci-in ka zo hi. Taciang ama in ka mite khau khai bangin a tang ngawl pang khat tawh a kiban hunlam lahna-in hih tena khau khai ka zang hi. Amate dan ka piah tu uh vau ka chin ka khial kik bat uh hi. Isaac i suan le palte biahpiahna munte kisusia tu hi. Israelte i a thiangtho munte zancipin kinusia tu hi. Kumpipa Jeroboam i kumpi khangui ka bosah tu hi, ci hi. Amos awng, en in, ka mite sungah tena khau khai khat ka thung hi. Amos a lian 4 a no 8. Jesu bang kalsuan. A kivawtku computer software-te a man awlzaw ahih man, ben in kum tam mahmah sung lei-in zang hi. Vawtku hi-a computer tawh kisai zuitu thulet omte paltan ka le ama in mawhna hi ci-in ngaihsun ngawl hi. Bangpoh ahi zong mithiampo in zang ahih man, bang hang a man hamzaw a tattah software-te lei tu ziam? A kuana hong sittel tu ziam ci-in ngaihsun hi. Ahi zong Pathian ciangtanna tawh kisai nisim nuntak zia huvau thusonna khat a zah ciang thu um thah khat ahihna tawh ben in a man bangin ngamtatna in bangkhiahna nei ziam ci-in khua ngaihsun hi. Ben in khensat a, a software theampo original tawh laisiat a tam mahmah man hi. Ahi zong a lawmte tung a sonchiangna ah Pathian in he hi. Ama in eite thuman tawh i ngamtatna tu hong sam hi ci hi. Amos 4 sungah Israel mite tungah ama ciangtannate sia deihsah tuamna hi ngawl a, a man tattah hi-in mithiampo a tu hi. Ama deihsah tuam ngam a tu zong hi. Ama thupiahte le zuitu ngeinate sia tena khaukhai tawh kibang a, innsate i zah hi-a, inn pang khat sia a tang sinsen na tu lahna ahi hi. Ama in hesuahna hong khan thei ka le Pathian in ama thukhaikhimna sia khiam ngawl hi. Tua hangin ama in a Tapa Jesu sia i mawhna thaman piahna dinmun latu-in hong paisah hi. Lai Thiangtho in eite ama lampi i zui le zuingawlna hong lah hi. Ama thuciamna tawh Jesu a um theampo tungah ama dihsah a lampi a nungta in ama zahtak pia-in thutang siamtu i hi hi. I nuntakna sung koi sungsan ah Pathian ni tena khaukhai i thung thei tu ziam? A mantah nuntakna in na nuntakna sungah bang tawh kibang tu ziam? Ka itpa awng, na Tapa Jesu tawh kibangin thiangtho tu-in nong sam hi. Na theampo sungah lian ka le no ka le nang kong zahtak theina tu-in hong hu ta in.